Na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'aba. Bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee, ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee, buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee, nomenyete ng'a baito, aa, ee, oche tunde baba ng'a ee, aa, ee, teng'aki ritoke moigwe, aa, ee. Omwanchi omorikero na Ndizi TV ase entunde y'egena nde ase chingaki echi chia bono. Ngaki ene kwarigania ase omorobori bwe chingekero chi'omogusii tosanga amange tokwana amange twesemie amange ekero bono inde ase enka y'omogaka oyomo oyo ogochi gotomanyia amange anene ekero togente gwesemia buna intwe omogusii gati y'ebinto ande aketwe ebire ebinto biarengeo Abana bagokina bono batamanyeti, na egekoro togosanga ase omorobori oyo iga. Erio bono tonyare kogosemia omwanchi omorigereria bono ntaete osange naintwe eyemo ase eyemo tobwate korwa bono goika omoerio, erio togosomie amange ase omorobori oyo iga. Aiga nigo tochia gokwana ase rituko ria rero igoro y'obogima bw'omogusii. Twabere togosoma na kwemanyia amange, korende iga ntochia korigereria ase obomo mono na kwemanyia amange ande ake aria ay'omorigereria otamanyeti. Koratware nkwana ende yonsi, koboria konde gwensi, komentera gose korusia konde gwensi, nabo okondora gotobwati korika ujumbe goetera ase enamba ere ase screen ensemo ase, naboigo ensemo eria ya Facebook Ndizi TV News Digital, ensemo ya YouTube Ndizi TV News, erio bono okwane amo naintwe. Ase bono tiga mwariganie omogaka tore amo nere ase efaida y'omorigero Ndizi TV. Karibu sana. Mbuya mono, mbuya mono omorari. Ande ake naki okorokwa, erio tomanye gochaka omorori bwe rituko ria rero. Igo ng'a tomanyeti. Eh, inche naro osoire etibi bono igo okora rituko okora rituko ritang'ani. Oyominto omorigereria inche nkorokwa Samson Maoto, omogaka nyamoko bakondoka oyo nyamoko mosinto bokindo, kindo mosinto riana, riana mosinto sukomonoru, sukomonoru mosinto kerario, kerario mosinto itinde, Omoigwa bw'abanchari, monchari omache chindiba chi'bokendu. Oyoraite engubo otagoeterera gesieri gesaku ache minto anywe mache na egesaku akunamia. Getuka kia moguche kiarera manyinga ankio, matobu kare nyongo. Omonyagenke boria eng'ereru ya nyagenke, osuete omomachoge shwa! Nabo nkorokwa igo. Nabo okorokwa igo. Orete amatama nomwanchi omorigereria, inche riane nkorokwa Vincent Onyancha, ntotige amange, tiga ngotebe riane ria bwango, tosuke motwe ase ensemo ende. Omogaka ngwakwana na ogosimisi bono kwaroka? Rieta ndire gwachaka Ogosamisa. Ogosamusa. Eh. Ogosamusa ninki? Nokorigia, korigia oringe orie omanye. Okwo nogosamusa? Eeh baterete ng'a natomire ensembe borabu ngosamise iga kare Nterera ngogoterwa igo. Eeh. Nakwo okwo natebirie ng'a obosamisi. Obosamisi. Nigo okogenda eritimu, eritimu. Natomire ensembe borabu ngosamise ya kare, eh, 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 natomire ensembe borabu ngosamise ya kare. Eh, eh, ngosamise ya kare, obe. Ero. Eh. Ah, twabeire tokoigwa amange anene igoro y'obogima bw'omogusii, obogima bw'omonto. Omogaka. Obogima bw'omonto, na mono ase egesaku giaito kia mogusii, omogusii ore moyo iga agwenerete kogenda orora ebiare bitano na bitato. Ebiare bitano na bitato, ase omogusii ore moyo. Eeh, ekere gwakorire, abwo bono okobarwa ng'a aye kwarire ebio nkong'a, gwakorire. Ebiare bitano na bitato. Ee nabio omogusii, kwanyora omwana naende gwachia gokorera omwana oria. Kwanyora omwana, onyancha onyore omwana, Inche nyore omwana omwana. anyore omochokoro, Omochokoro eh. mochokoro anyore egechembene, Ah, mochokoro tari konyora gechembene? egechembene kenyore egechokorori. Otagotiga ngotebe. Maoto yaya, egechembene ekere are, indi gwatuma omochokoro oria goika egechembene? Waa, otagotiga ebinto ebi mogwaka aka igoro, omochokoro iga akonyora egechembene. Omochokoro tari konyora gechembene. Ninche bono nkogotebia, omochokoro iga akonyora egechembene, gechembene gekonyora mochokoro oyo, omochokoro iga akonyora egechembene, egechembene kianyora omochokoro bwa omochokoro oria. Noigwete ekegusii ekio buna gekogenda? Omochokoro oyo bw'omochokoro oria. Omwana onyora omwana. Ee. Omwana onyora. Omwana Eh. kwanyora omwana, Ehe. omwana onyora omochokoro, Ehe. omochokoro oyo onyora egechembene, naende egechembene eke mogosikana, noigwete? Egechembene eke nakio egochi gokorentera omochokoro oria, naende bono oyo na oyomino. Kwaigure? Tari amang'ana amo okobuna ng'a poo poo. Gechembene. Aye kwanyabunire. Yaya nagosirete. Gechembene nkianya konyora nontegererete. Gechembene gekarare maate ense. Tiga ngotebie ebigori bitano bitato naye tokorenta ebiao. Aya, reta ebiao. Tingochanda na ebiane. Bono, ekere kwanyorire omochokoro oria, igo okogenda kwanyora ekeniangache. Oyo noyokane. Nontegererete? Eeh. Ekeniangache Ehe. kianyora oyo tokoroka ng'a rikongori. But eeh. Rikongori rianyora egesembereri, egesembereri kianyora ekeniangachi, I mean kianyora egechong'ononi, ebi ebigori ebitano bitato biakora ng'aki? Biaera. Ayio namageni. Bono nabo ebi ebiare biomogusii biare koereranigwa igo. Omwana oyo bwa omoerio naende ase e- ebi bitano bitato ase bikoerera, naende iga agocha ochiche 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 oba naende oyomino. Igo bono amang'ana aya ogoteba ng'a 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 egechembene, egechembene, egechembene mogosikana. Ee ngosikana mo lakini igo giacha bwango. Bono, Gwakereta bwango. bono mochokoro oria takonyora gechembene, mochokoro oria takonyora egechembene, egechembene gekonyora omochokoro oria, mochokoro oria abe oyomino. Omochokoro oria. Eeh, omochokoro bworia omochokoro one oria, noigwete? Oigwete ekegusii eke? Oyo na omochokoro bwa omochokoro oria one. Torochi egechembene nkere gatia, Eh. giakoiborerwa naende gegokoiborera omochokoro, omochokoro oyo na obwa omochokoro oria one, omochokoro bwa omochokoro oria one. Oigwete ekegusii eke? Omo omanya koba omochokoro oria. Omanya koba omochokoro oria, omochokoro oria, omwana bwa omochokoro oyo, omwana omochokoro Oyo na oria. omochokoro bwa omochokoro. Eeh, bono omochokoro oria oria, bono nere ogosiema gocha, egechembene gati agiakera, ekiagera naende obeire onsoni. Oigwete ekegusii ekio? Omwancho Bono. omorigereria naki omanyete aye, egechembene nkai gekobera, omogaka mogote agontebia tokore omwana, ekero omwana anyorire omwana, omwana onyore omochokoro, omochokoro oyo omanya konyora egechembene, egechembene kianyora omochokoro oria. Aye naki omanyete, inche bono naigure, inche maete omochokoro oria, gose omochokoro oria, nere ogochi konyora egechembene gochia maate aria, abakari bakari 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 bakari. Bono, Ehe. nabo chinderi chia omogusii chiare gokora ki? Chiare kogenda igo. Omogusii oyo bono ki chinderi echi chiaerire igo, omanya gwesosa, etware ansera ebiare bio Bi'omogusii. bi'omogusii, omogusii amanye ng'a mogusii ki oyo togokwana, na omogusii bwa ebiare ebi. Bono obogima bwa omogusii igo bogwansera okoiborwa. Botaraika okoiborwa, goika origie omokungu okore ng'aki? Onyuome. Onyuome. Na okonyuoma ase obogima bwa omogusii omorari nkwarenge chionarari buna eya rero. Abanto bakogenda ebitutu ime ng'a onyuomire, omonto akogenda gokora emeremo ase enkai ng'a onyuomire, omonto akogenda nonye na epaa ime ng'a onyuomire, omonto akogenda ande onsi ng'a onyuomire. Konyuoma gwa kare nkwarenge echionarari. Okonyuoma gwa kare namba eyemo, tari aye kware goteba ng'a nkonyuoma ore. Otebe nobwate chiombe. Kindoche naisaneire, Nigwete Na aye ogoteba ng'a gwaisaneire, gose na abaibori bakogotebia ng'a gwakorire ki? Gwaisaneire. Aya ntoche konya kwana, ekero togocha gokwana igoro ya abana, omanye ing'o okorokwa omoisia, ing'o okorokwa egesagane, ing'o okorokwa enyaroka, ing'o okorokwa omorabera, ing'o okorokwa omomura ongubamete, ing'o okorokwa omogesi, ing'o okorokwa mosayiga. Ebi bionsi ntoche gokwana gochia bosio, Sibe riong'e, Mosaiga, Ntoche gokwana sibe bosio. riong'e, eh. buna toragenderere. Lakini bono ekere kwabeire mogesi, na abaibori bao bakorigereria ng'a omomura oyo obeire okonyuoma, chiombe nchiroo, na echiombe echi chinyinge onye nchiare korwa enibo, igo chiare korwa ase enyaroka ya mwabo gosoka. Omong'ina oteba ng'a ng'ombe chi ng'ombe echi noroche omwa omwana oyo obeire omomura, obeire mogesi, nchirieri nchirie nchirieru rosiaga, tiga chirigie monto achiche aa ache konya kong'ereria mache. Nabo abang'ina ba kare bare gokora ki? Bare goteba. Bono ekere baigwananire na omogaka, omogaka iga are koimoka ogenda. Otebie omomura oye omorangeri inchwa, omotebie narigereirie getii, ndoche chiombe chiakorire ng'aki? Chiaisanire. Chiaisanire. Bono nintagete ochie gokora ki? Ochie konyuoma. Igo yare koba omogoko ase omomura oyo omogesi, ekiagera konya iga are saiga bweka, oikire emiaka ya okonyuoma, lakini tabwati ng'ombe na tari ng'ombe ibere chiare konyuoma. Naende nkware ko chiombe echi chiare ko konyuoma, echiare kobagerwa na ibere na ibere, ikomi na kianda teri konyuoma, emerongo ebere ekonyuoma, ikomi na isano na isato chianyuoma, chiaenda emerongo ebere na ibere, chiaenda emerongo ebere na na Goika enamba chigoakana na ibere. ekobagera na ibere. Na ibere. Ase ki igo? Nabo omogusii amanyete ng'a oyo ogochi korenta, ngocha kobageka are, arente abanto ba bande. Onyigwete? Bono, omogaka oyo, ekero amanyiri omomura oyo, eri baigwananire na omong'ina, bamanya koborania ng'aki togokora, torigie oyokorokwa esigani. Nonyigwete? Bagenda mpaka bwesigani, na omogaka okogenda oo mpaka bwesigani, omotebia omomura one, oyo mo okorokwa nyarebe, narorire chiombe chiatokire, otare komondigeria enyaroka. Enyaroka ensang'onde engiya iga, omogusia agoteba ng'a Esigiti etaratwata. omogusia agoteba ng'a ona ona nyaroka sang'onde, monyamori nakorete ki? Namoroche. Namoroche. Bono omosigani oyo, ebinto mbire are korigereria, atara ataragenda korigia enyaroka eye. Ngoitona arenge igoro y'omochie oyo, omochie oyo na abarogi, omochie oyo na abaibi, omochie oyo na aboro, omochie oyo na abaremi, omochie oyo koigora bare gesieri kabere. Inki gekogera bare gokora amang'ana aya? Onye mino onyancha, mokoigora egesieri kabere. Omobwekano rende. Eeh. Lakini oino omobe. Eh. Onye mino mokoigora egesieri kabere, Ehe. igo okogenda korigerigwa, Eh. oria nere okare koigora egesieri karenga? Kabere. Onye more abaremi, iga akogenda mpaka ase amanyete omochie abana baroo borokiri ki? Oboremi. Ebe nokwerigeria gwe chichiiro echi abanto bakogenda, nkorigereria arenge ebi bionsi, Naki na aya omochie ore? na aya nara ako are kogera ebinto ebi rero mokoroka ng'a ogoserani, mokoroka ebisongo ng'a chidivorce chidivorce chidivorce, mang'ana akare mbiare koba oo. Ekiagera igo kware korigererigwa buna ore, gwachorerwa enyaroka egochia kogenda nomochie oyio. Oyo okomotebia onye nomorogi, igo okoirwa omochie bw'omorogi, osiganerwe omorogi, mogoika morogoba mogotebani ng'a bono na ebiuni, bono togende torine omare, iga amanyete ng'a na emeremo eria yaito yakorire ng'aki? Yaansire. Ekiagera ebinto ebi nabi bagokora sobo. Oroche oragende osiganerwe omorogi, gose osiganerwe omochie otari omorogi, omwana oyio achiche kaa, omotebi botuko ng'a togende ebiuni, naramenye omochie oyio. Takomenya. Kori oyo mogochiana. Oyo mogochiana. Mogochaka ebiuni botuko mwachaka mwensi. Eh, onye onye ne chimarwa echi mokare konywa, origereria gose chimarwa echi chikwangu, gocha komotebia ng'a enga, iga amanyete emeremo eywo buna egokora ki? Buna egokora. Amang'ana aya iga are gokorwa, akonya ogotaserania, akonya chiombe nchichi koyibosa. Ontegererete? Ng'ombe nchiakanwa buna chiare goakanwa chinyinge, naende toke ng'a omwana obande ochete bwoo gwansire komworo komworokia ebinto atare gokora sobo, oyo iga are gotama. Chiombe chiakora ng'aki? Chiayiera. Kwaigure ng'a inki esigani yare gokonya? Nobosigani obwo nabwo rero abamura baito batiga magega, bagateba ng'a basomire, bagateba ng'a bamanyire, ogenda ogembu nyarokende nonye ndoche tamanyeti, nonye mbokima tamanyeti koruga, amo ogoika aa nonye na erioki ndianya komoaka, omong'ina okomotebia ng'a otakong'ereri nonye na esani, ogende oborie mosacha oye ng'a mbinto ki ebi gwakora ki? Kwandetera abana aba bakorusigwa chitown, mbamenye omochie oyio. Bono omonto otama. Kera obogima obo takobonyara, torogetigwe mang'ana aya. Eke nakio esigani yare gokonya, na nakio kiare gokonya omogusii mono mono mono, chinderi chiagenderera, omomura takorenta naende orenta naende orenta naende orenta. Igo kware koegwa omoiseke mokogenda nere. Korenge nakoiraneria. Monchie omorige amang'ana naro ayio, kaete kwaigure igoro y'obogima bw'omogusii bono twachakire iga ase entunda entang'ani twaigwere kegima. Tosange amo na gokwana amange. Gokoigure obuya bw'esigani mborobio obo. Obomo bw'omogusii nobotambe. Magega yaye gokorekana, obogima bwachakire gose iga bado mborachaka? Obogima mborachaka, ekiagera bono ekere esigani eye yagenda, nkoenda yare omochie oria, nama naende igo bare kogenda maambia riria ebi ebirengererio bionsi bire buya, maambia naria agocha otura nasoire omochie oyo. Ta tare kogenda ase nyaroka, iga akogenda ase abaibori. Obanyora rende bare riko aria, omanyete obotiti nabo bware koba ang'e na riko, obo na obotiti, Ah, obo riko na noro eriko. aa. Omogaka noe aikaransete kete, na omong'ina noe aikaransete erungu yaya, barure botiti, ngwota bakorete ki? Ngwota bare. Ngwota bare. Bono nachire obocheke, nabo bare koboria kare. Omo o- o abagaka gose omong'ina ekero aigwa erieta obochege, omanyire ng'a o- oyo ororire nyaroka eria, yaito. Yaito. Mbochege ki obo gwacha? Yaya, motomu tari rogoma. Na inche igo natomirwe, nore na nyaroka, gaki otare gwancha, chiombe chikare abwo chichicha, na omogusii naigenete chiombe, obotenenku bwa omogusii igo bware kororekana na abana abwate, na echiombe chikorete ki? Chiroo. Na igo yare koba omogoko, omobori nkorwa aywo. Naye gakonya koborigwa, na abaibori aba nabarabwo mbatagete komanya ng'a abanto aba mbarire abwo kero kende tokogenda nabwo. Onye nabarogi buna nateba, bamanya ng'a aba mbaria tokonyorana getii gete, twakora ebinto ebi biaito. Ekomiti eria nere eye. Bono omotebi, nkorwa ase gete, nkorwa ase gete, nkorwa ase gete. Ekere baigwananire aa, enyaroka eria yakora ng'aki? Yarangerigwa. Nyaroka eye tabwate yaya, ise abaibori. Igo bare komotebia ng'a noroche oyo, amang'ana achire aa, na aya, na aya, na aya. Bono, igo okorwa ribaga, tobange ndi abamura abwo bagochi gokora ki? Bagochi gocha. Toigweti bono ebirorano biasoire, baigwanana, chingaki chiarigigwa, abamura abwo bakora ng'aki? Bachicha. Igo nyaroka tegokana. Akane ng'aki chiombe chigocha nka enibo egochaka, okane otakaiye omochie, inki kwaiboretwe okore? Ng'ai kwaiboretwe kogokina gokoba esang'onde ogende bwogo. Orete chiombe. Orete chiombe, orente obotenenku. Naki aiboreretwe. Kai, naende oserie obokama. Ogoseria obonda. Bono, enyaroka eye rende, Rituko riarigigwe, abamura bacha. Na omorari o nyancha tiga ngokanie ng'a engaki eyio omomura agocha, iga are ko iga nere nomanyete ng'a yanga nchiarenge mh, na ebirombi bare kobeka na ebisena biria, bono kagocha omobere onde igo okorete ki? Ebinto bare korigereria ne amagoro aya ebinama ebi ebibwate ebi mbiroo eh, bo chinchara echi bono mwaikaransa mwa mwa mwabeka chinchara gochia igoro chinyaroka chikorigereria ng'a en emege nekoriete, okorigererigwa buna eyanga ekogoro. Onye emege kende etabandire. Ba ogosekererwa, moiseke akorera ng'a oyo nere mwacha kondetera chinda chiakorire ki? Chiarire. Chiarire chia kia abamwabo, ogo ogoonchokana okorigererigwa omoiseke ocha goitaba bono oseka, gokoigwa ekeiririato igo baitabire ng'a omomura oyo omomura oyo nere oyo. Abamura ebare komenya roche kwagingirwe gwesigikia amaino aye mwarigia ebirundu nabio gose rende ochie goseka buya. Abande baatwa chi chikwenda chinchera chiare goatwa etu chi chipara chiare goatwa etuki igoro aa bono, etuki eraire iga bono gokogenda, eh nonye nyoko biara agoteba ng'a ah omomura naro aa ogotacha nse iga ekebwato gegokora ki? Gekonyegera. Okoigwa ekeiririato ng'a ririririr, ah gwanchirwe. Bono okorenterwa rende erongori kabisa, mwanywa chirongori abwo. Bakoirana, bamanya koraga, engaki chiombe chigochi gokora ng'aki? Abagaka bagochi koiyia chiombe, ekiagera omomura obo okorire ki? Bwanchirwe. Nontegererete? Kabisa nimbwate amang'ana ayio. Bono abagaka baria, nabarabwo barangerani, eh, abagaka baria b'amasikani kabisa, abagaka mbare bare ababe, oraire obogeni, chindagera chiria buna chiarenge chinyinge, ararie, naende ende esareke, naende abarentere obokong'u botuko. Igo na abagaka b'amasikani bare gokora ki? Bare korigigwa, bakoirwa aria, naende nabo mokoirwa aria, riria mwairwe chiombe, goika okobia omoino. Igo goika origie abagaka ng'a togocha koegwa chiombe echi, engaki nere bono chiombe echi chigosoka, ekobetereri omoino oterwe. Abagaka mbamanyete omoino, na moino oyo onye toiyo, ng'ombe echi imori koira. Goika mochie kwoyia omogaka ache gocha atere omoino momanye gosiborerwa chiombe ka omong'ina akoiririata. Omoino ore omogaka ore gochakia. Omogaka ore gochakia, aba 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 bono ba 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 bacha kwoyia chiombe. Chiombe korwa omochie chiasibigwa pi chiabora. Chiombe nkagete okonyuoma gwa kare momura na ogokong'u kware, chiombe ote bare kogenda getii bechorera. Nabo bagochora eng'ombe batagete. Ikongo ikongo ndiare gochia ase abwo, mori inchare kobarwa, chimori echi chigokoba chiombe, nchiri kobarwa. Omokung'u chiombe nire enga ororo bache bachore chichire bwate. Bachore. Moigwane chiombe gose na ikomi na isano. Igo bagochora. Aye okore chiombe okwareta chiombe chiao chiria. Nabo bare kominana mpaka abagaka bagoteba ng'a yaya, nyamuya eye nyabarati eye tegera osari boko, bae. Ekiagera nabo baye kogenda bachora eria bwanchete, eria amabere aroo, eeri eria ekong'usa ya obokombe, bateba ng'a nere eye. Gwakana, abagaka ba ekenyoro bagokania kai! Ndege tegosareria boko, Kai. getiga egende tonyore enyaroka eria. Kai. Inwe bono enyaroka mwareta rende, chiombe chiachire. Chiombe rende Baria chiagenda. banyorire obonda, inwe nki mwanyora? Imori konyora omoiseke, mori konyora abanto, omoiseke otari kobanyorera abanto. Gochia gose tori gochia korora tokogenderera buna omochie ogocha gosara abaya, ebi ebiare ebi bitano bitato twakwana buna bigochi gocha. Onye chimori chiarenge iga abwo ase Echigokoba. Echi mbari kobara. Echigokoba. Onye bachora neye neye neye, onye emori ere ekonyegonka. Eyio teikobarwa. Teikobarwa. Naende ikaria ekwe. Naende ekonyenywa egotindekwa oiranerigwe risanku. Risanku riche kogotebia ng'a ng'ombe chiria nchikari chio chionsi, naende origie eyende naende ochie ko komenta. Nabo ekegusii Ki kiarenge. nabaete eng'ombe yane ere buya, yaikire aria yakure, mogende risanku mbarikire eng'ombe ende. Eeh, ekiagera ng'ombe echi naende abang'ina baria ba kare mbare gwancha chibereka, naende ebare ebare goteba ng'a chirentere omonto. Bai abang'ina ba kare na abaya onyancha, onye tobwati momura, omong'ina iga are gokana ng'a ng'ombe chiane tokoriera rosiaga mogaka one, omogaka one, rigeria chiombe chia moraa one, omokungu onde. Rero note omokungu nagoteba ng'a re ende endetere moibori ominto. Agote Na naratebe ng'a chiombe echi chia enyaroka yane, ndetere moibori ominto. Aye otakorarenge rikoreta. Baria ba kare nabo bare goteba ng'a omogaka oyo, ng'ombe echi nchiri gosira bosa. Obwanchani mbwarengeo, ense nengare yarenge. Omwaka omonto yare koba naye kare, kang'o norentete babere, gose nobwate babere. Bono rende kare eyio naye ngomanya ebiaro. Igo kare mbuya bare koreta babere batato. Mokao okogotebia omong'ina oria kabisa. Aragotebia orente norente. Mware kogamba rende mwaigwana. Bono nigo oratebe Roche okanire chiombe echi chiachete aa emerongo ebere na ibere, chiombe echi chiachete aa ikomi na isano na isato, orosiaga iga emineti ng'a no okooni na koria, na gokora ki? Na konyenya, nabio ebio bare goteba ng'a ng'ombe chia mwana one, nchiri koriegwa rosiaga. Goika chirente omonto ogocha gwatorwa ase erieta ria omwana one. Nere ase agocha omwana one, osoa. Nigo buna omogusii are kobeka. Bono rende chiombe echi chiachire, onye yakwa buna nagotebi, naende ri- riyo Banyenya ri- baria enyama, bagotomera ri- riyo. risanku riyo eri rikorentwa, na chinye chi- chi chiombe chiria rende chiaye korwara chinyakinamana nini, na naende inki ogochi korenterwa riyo ami enyama mbari koria, iga egotindekwa, lakini riyo kwarenterwa, Bago- kwarora erangi ya eng'ombe eria, ekieni kia eng'ombe eria gwateba ng'a eye amaene eye nyaisimba yane. Origie naende eyende, Obairere. Obairere gose bache koyia. Aye okobairera, echi goichorie enamba eria mwakwanete. Mwanche omorigere naro ayio bono ekero ogente gosanga amo naintwe goetera Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Tiga tonyore amache ase ebiro ebiga mono nkoirana ase entunda ya kabere, tosange na gokwana amange omwanche omorigereria. Nomaete buna ebinto biarenge, ande ake mbare bagokina bono, motamanyeti mang'ana aya. Tobwati goetera Ndizi TV, bonsi b'omogusii, Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News. Ngoirana tore, tonyore amache ekero tore nomogaka Mauto. Tosuka. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'eng'uko. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Esukuru y'okorua amorokererio y'obobwenia ya Ram Training College egotoka ime y'omochie o Kisii nigo egokomanyia buna nigo bakorua amorokererio y'ebirengo bia igoro na nigo bancheire nekeombe ki'amang'ana ye chisemi, Technical, Vocational Education na Nursing Council of Kenya. Nigo babwate amabaga ase chikosi chikobwatia, Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work, boigo nkwegeria bare Theatre Technology, amaegerio a HTS, Nursecorp nkorwa bare. Nigo bagokora amatemwa a Kenya National Examination Council gose KNEC. Ase baria bakorwa atambe mbabwate chihostels chi'okomenya. Nigo bare ase enyegetari ya Ram ere ang'e nekegambero kia Kisii Law Courts. Mbabwate orosagia ronde ang'e nekanisa ya Deliverance Church ime y'omochie o Kisii. Apply ribaga bono ase PO Box 81-40200 Kisii gose oake esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere eyemo, isato mara kabere, ibere eyemo, enoti isano, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na ibere, enoti mara kabere, ibere isano na ibere, isano isano nemo, gose enoti isano na ibere, ibere isano na ibere, kianda enoti isano isano nemo, inye kianda. Nabo okobarikera riuko ase email yabo info dot ramcollege at gmail dot com. Ekero ore ase omochie bw'Ogembo ne chinsemo chietanaine, eduka ya Mark Electricals Wholesale eyio ere registered contractor nigo ekoonia chi floodlights chionsi, distribution box, chicable chionsi chia wiring cable, dropping cables, ne chinde chinyinge. Mbabwate power extensions, sockets, switches, chimeter boxes, lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu bionsi goika biria bia fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, ne chigas burner. Banyore ime y'omochie bw'Ogembo ang'e ne stage ase egeteseni gi'okobekera chigari amaguta ya Mko. Gose obakere esime ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na isato, isano, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose enoti isano na ibere, ibere isano na isato, ibere mara gatato, eyemo, isano na isato, isato. Mark Electricals Wholesale, ase obokoreri borang'e nasore. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embe. Aa, omonche omorigeri bono twarenge omotumo komoke naende twerende ase entunda ya kabere bono togenderere gosanga amange tokwana amange goetera Ndizi TV obwansu bw'omogusi ase omorobori bwe chingekero chi'omogusi obogima bw'omogusi nobotambe obogima obo mborachaka lakini korende omogaka maoto agontebia ng'a ebinto nebinge biare gokorekana. Namba eyemo omogaka maoto chiombe bono chiachire. Bairire chiombe, nki kiare gokorekana, nki naende bare koegwa, chiombe chioka ki mwabaa, amang'ana ayio mwakuranire. Yaya, embori nkorugu chiare Chimbori? chiamwabo isato, nonya oyo obwate nabo are goetania nonya na echio, mpaka eyang'ina koro njarengeo. Na okonyuoma oko nkogenda kware, tari kera kera enyaroka egosoka yare gokorerwa buna oria akorerwa. Buna bono abana chibarongo, nchiare korugwa igo. Ebinto mbia chinyangi nchiroo omwana entabo, omwana otakeire. Kera omonto chiombe chiare korigwa enchera gete ng'ao. Chinyangi nchiroo buna ogokina kwao gwakorete ki? Kwarenge. Buna omochie oyio okorete ki? Orenge. Na igo nataka nkomanyie omorari ng'a abande nabo bare kogenda emiaka emenge batanya konyuoma ase eng'encho eria ng'a sobo ng'ombe nchikoreti ki? Nchiyo. Korende engaki eria ya kare obwanchani mbwarenge, tari buna bono ense bori ense yeegegire, ense yebwatokire, obwanchani botaiyo. Kare abagaka ebare goikaransa baborani ng'a omwana onyarebe, oirire emiaka emenge atanya korenta omonto, egesaku keria nkeri gochi gosira, bagaka batenena ase ekebundu omogaka oteba nkorunde chiombe ibere, na oyo nkorunde eng'ombe, na oria nkorunde eke, chiombe chiarigigwa korwa ase abagaka. Chiabekwa amo, omomura oria orenterwe omosubati. Tari bono, naende mbare kogenda gochiboria ng'a nakoete chiombe. Bo rero egento ekio ngekora ki? Bono chimbori echi nachi chiare kogenda ne chiombe, ne chimbori nchibwate ebinto chigochi gokora, ebi togochi korigereria gochia bosio. Igo tari ng'ombe chioka chiare korwa. Yaya, ne chimbori nchiarengeo. Omwana ebarongo, naki are kogenda? Chiombe naki chiare goakanwa? Echigoakanwa enusu. Gose aakanerwe chionsi, oria onde taakanerwe. Oria onde omonto achaire rioka. Eeh. Iga are kobarwa omwana oyo. Oyomo. Ebarongo ntochi kworokania ekere togocha kworokania igoro ya amakweri, nario orache komanya ng'a e- e- ebarongo eye, ebarongo buna bono ebarongo, ntoche gotebani gochia bosio ng'a nonye na ekero oyomwabo akure, oyonde nkai akoba. Ntochi gotebani gochia Ntochi bosio. gokwana. Bono rende chiombe echi chiachire, tichiagenda, bono amang'ana agotomwa aria ng'a torigerie rituko togocha kwoyia ki? Enyaroka. Rituko riarigigwa. Omomura ochia korigia abamura bamwabo, na tari bamura aba abamura aba bitayia abamura aba ebiko abagusi bare koga eng'ombe yane egekonya. Na na abamura bare korigigwa amanyamekono, nki gekogera bakorigigwa amanyamekono? Baiseke baria teri ta teri aororo kobarusia aria mpaka. Rituko riria nabo omoiseke oria akwebisa, momenye oo nonya na ewiki mokomorigia aborete. Ataiyo. Ataiyo. Noroche ng'a egento nkeratwe ateba ng'a nonya na chingambo nchiarenge oo ntaambe, banchane, bakore ki, nabo are kong'a agende bwoye, naende bwoboa, haa naende bwoboa. Etariki eria egoika, nabo kwakonyora nonya na okorera ogokora ki? Okorera ng'a ase ki aya nkogenda, abaibori bane kai ngokora ki? Kai nkobatiga. Kware korigia abamura be chinguru, abande ogotoma oo onye mogochia orero, Korwa igoro otomete igoro abanto. nao bare bakonya korigereria buna omoiseke oyo akogenda, mpaka ase agochia kwebisa bamorigeti. Abamura ngoitwa bare oo, omoiseke akwebisa noo irongo, kogochia gosiomeria irongo kwamochwa ekeguru, igo ogoitwa nonye na ogoitwa. Igo goika kware korigia abamura bagocha komorusia noo irongo, babereke barente nsa. Nigo bono kwarigia abamura abwo, abamura abwo riria mwaikire oo, mwaba chitengo rende chiakorwa chirongori ngokorwa chiare, matoke amatobu nkoregwa arenge onye arenge oo, mambia ekere bwakire, moiseke oyo mori komorenta igo, mambia ekere bwakire, mogondo mogochia. Gokora ki? Moto mokorora oyo mwaruere chiombe ng'a na omoremi are. Kai. Igo okare ng'a ne- ne echeche yarenge oo, nabo mokoronka bosio mwarora buna bagokora ki? Bagwa. Abamura bande nabo bakoba bakobaremisia igaa. Na na omonengu ore korutwa kabisa momura akobwata omonengu, onye moche ase ogochia kogwa nabo bagochia gotabokia gochia. Mwarora rende buna agoaka, chiombe chiaino bono nachi mokorigereria, oria oino nere morigereretie kabisa. Na aba bande nabo abakorema bare gose mbache banyore echiro. Kwarora buna amang'ana arenge, eri mwanyore chirongoria, onye na amarabwoni abaiseke bakobasaborera, amatoke bakobasaborera, bono mobe nguru mogende arari, mogende mogondo. Bono mogocha koirana, marogoba rende egoika, mogonyorwe, mwaegwa ki? Mwaegwa enyaroka. Na enyaroka eye yarenge nonya na abamura nabo bagocha gotoma ng'a genda mokonye abamura, yakong'ire aria, chindagera chiasarigwa iga aria, na obororo. Toenyaroka. Na monto taiyo ore kobori, ekiagera mwairete chiombe, chiombe chiabo. Bono enyaroka eria rende ekonyorwa, kogocha koigwa bono, ogotera kwabekirwe onye ndabera are igoro kwa okwo ng'a rabera eh eh, rabera ndoche nanchire, ng'omoyo nsibereri, kwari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 , kwamanya ng'a bono, obwanchani bwakorire ki? Bwabwatire. Bwasoire, enyangi yakorire ki? Yabeire. Rabera igo. Ntwabwate enyangi yogotimia ebitinge, nonyigwete? Moiseke oyo amang'ana na amange are gokoreka atara atarasokigwa bono atererwe gocha bwoye, nere ngochaberwa arenge aria. Egechabero. Achaberwe kabisa, ekerumatete, chinkondo, ebitinti. Bono kagocha nere iga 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 akororekana omoiseke ochabeire buya, onye tabwate ebi bionsi, iga are gosaba abamwabo bikorokwa ng'a ebichabero, ebi togocha gokwana gochia bosio, chingaki chiare goika naende agocha koirania ebichabero ebi. Enkondo eye bono keimokiri, na ebinto biria biaye bimokiri, na richambe nkoimokiwa riaye nonye ndimo, nari rero emeito ya rero, kende kiaimokiwu, ebinto ebiya akoira bwoye. na enkondo eria, nero bono egocha gotorwa aria, nero ng'ina agocha komotora aria, na omomura noo are kabisa na enguba, noo are nere na eritimo, agoteba ng'a nainche bono nanyorire bwone. Ebi nabo nere agocha gotorwa aria, birwe ero rogoro, egoika morogoba, birusigwe oo a- a- omonyaroka airwe esaiga. Noigwete buna amang'ana ayio arenge? Kegima. Igo na amang'ana arenge ya amasikani, mambia rende ki bwakire, omoiseke oyio airwe eh, nabo are konyora abagaka, nontegererete? Bi- biti bitinge mbiare kobekerwa sobo, igo bigochi kobekerwa aria ase agochi gokora ki? Ase agochi gosoa, nabo agochi gotimiwu ebitinge, omomura oyio nere okomobekera, bono atebe ng'a kwabeire mokane, kwabeire mokanyarebe bono. Mokanyarebe. Mokomonyora mokane. Embori yaito enene kabisa, noo riiyo riare korwa ritang'ani riokorosi engobo y'enyaroke eye. Embori eria ekoregwa riria agotimigwa bitinge. Igo enyangi isi yare koirwa mwa omoibori, yabera oo, egoika marogoba bokoira, ong'anyigwe otore arari mwaye. Na oyore kwarigania enyangi, abagaka ebare goikaransa geita, omong'ina nere okobera aria gesieri, ariganie enyangi, atore enyaroka eria enkondo, na tare gotorwa bosa, nkoa arenge ebiegwa enyaroka eria yarenge omosegi aba mokoroka ng'a omoimari bw'enyaroka eye yanywa. Bono oroche amang'ana aya akorirwe, chiombe chiarurwe, gwatimigwe ebitinge, gwatorirwe chinkondo, bang'ina bakoiririateire, abare kogochwata bagochwatire, abagokorama ng'a kwarenta egento ekemwamu ngo- ngo- ngochecherigwa kware, barore buna ogokora ki? Buna ogokora. Okorera nonya na okorera kogosoa abande bagochecheria ngento ki eke kwarenta, chiombe chiaito chiachi korenta egento eke, mbakonya korigia ng'a nobwate kieni nonya gogokebwata, goika baragochecheria. Abanyagokoro nabo bakare bakomosuna kabisa barore buna agokora, barore ng'a kende nkeria eke nkerente amache korwa roche. Mpaka bamosuna. Nonya na ogosuna agosuna, barore ng'aki are omoremu ang'ana, ng'aki achia gotwara obwanchani bokorete ki? Bore, nonya na abang'ina ebi ebigotu biachicha kabisa biamogwera aa, barore buna agokora ki? Buna agokora. Bakomosuna bakoiraneria bobe gose kagokora gento kebe. Mbagoteba rende omwana oyo omwana onyarebe nyaroka arentete aa, ntorochi ng'a na- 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 nare monto okogokera abanto, nare monto okomasokeria banto. Inki kiagokorekana ekero yakorekana iga? Gose bono, nko- nkomoarigani bare ka, nkomoarigani bare ka. Abande batebe, oyo omwamu buna egekondo, oyo omweng'e buna ki, buna baramogwekani, bamoa amarieta onsi pi, lakini tari bo. Nigo gokuna komokuna kuna, barore ng'a nomoremu are, barore ng'a nabwate obwanchani, barore ng'a nomwoba are, barore ng'a abang'ina abe ekere barache, narabaarigani. Noigwete ebinto bakorigia ase aro. Bono ng'ina rende omanya komwarigani, buna twateba, omote ore enkondo, enkondo eria yane ya sungu, ere rogoro, na enguba noyo ekare aria, na eritimo riria omomura oyo naro rikare ki? Noo rire aria, moisina are aye okorokwa bwa ebiranya. Nere oimogetie ebinto ebio, omoisia omoisia oyo nere ore korokwa bwe chintere, nere oimogetie engubo eye, nere oirire aria obekire aria. Inche arenge ing'ana riagosoria, ng'a naende ogokora, ng'a naende oche goaka oche goaka ekona, naende oirane aaria. Monto taiyo ore kogotaka, omoyega oo okorire ki? Oerire. Ekiagera ense yonsi yachire yarorire momura onyarebe onywomire. Ense yonsi yachire aria sobo yarorire ng'a moiseke onyarebe okorire ki? Ochire. Aye bono gokoirana, nigo okorokwa ekenyanchigiri. Kenyanchigiri tende tende egotana gokogenda ekenyanchigiri kia? Kiabera kire omwana Kiabera kire epara. omwana. Eh, kenyanchigiri mbotuko iga, kenyanchigiri kiabera kire omwana epara, kenyanchigiri kiabera kire omwana epara. Kenyanchigiri mbotuko gekong'anya bororo, kenyanchigiri mbotuko gekong'anya bororo. Igo bono aye, Ehe, aye naende monto taiyo okorete ki? Ogotagete. ehe. Aye kwabeire ekenyanchigiri. Gochi koba bono ritinge. Nontegererete amang'ana aya? Kabisa. Bono aye, aye yaya. Aye yaya. Aye. Aye Aye yaya, irana arari. Aye Bwoo. omonche omorigereria aye yaya, aye yaya, aye aye yaya. Ee, onye kwa konya kwanyore ba irana bwoo, onyore abanto. Igo na ebinto biare gokorwa ase amasikani, tari rero omoiseke agoteba ng'a gento ki naende gento ki igo nkogenda seito, Kombe gento nki kiane ngende. orankorere? Igo ore omokungu agoteba ng'ina biara ng'a ore omokungu buna ande omo wa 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 amang'ana aya ngokwanwa arenge kare, otebi nyoko biare ng'a are omokungu buna ore omokungu, omotebi igo ense tegokurerana, ense ekurerane bagaka baminyoke gocha ne chimoti na birangesa bire emioro. Ekiagera kwabaichanire, bao nki eke birangesa nabo abagaka Nki eke bagoika twaigure? babwata barengereria ng'a nki eke omwana oyo achete gokwana, akaroka omong'ina enting'ana, akamoroka omokungu, erio bono ama ebirangesa ebabegete babwatete chimioro ekabira. Ebinusu. Igo ng'a nse ino okogenda ochie gocha na eng'ombe. Njarenge mang'ana, mokungu tarenge omonto omo, mokungu kanywa omo, gakoba obwa ekenyoro. Notaka komosaria ekenyoro ekio ogokana. Mokungu akoba ekenyoro? Obwa ekenyoro. Tanywa buna obw'ekenyoro. Nobw'ekenyoro, na ekenyoro nakio gekomorigereria. Ntoche konyora aya gochia bosio, ekero togocha kogambera amakweri. Omwancho omoria tobwate buya, omokungu kanywa omuna iga are bw'ekenyoro, nchera ki? Chiombe na ekenyoro chiaruete, chigachio. Omokungu oyo, onye na oboremo agocha komenya, na obw'esokoro, na obw'ekenyoro ekio. Igo togokora gosori iga ng'ochonereri, ng'a na omokungu o mambia morogoba nere ogokoya, nere ogoita, nere ogokora ki, abagaka ebagokana bakogotebia ng'a mosinto onyarebe, twakanire amang'ana aya. Na okorora abaisomoke maambia bateneine bakogotebia ng'a boka, totebie igoro ye ring'ana eri. Inche arenge gosori buna rero ogoita mokao ng'a abanto barigereretie korwa moino. Omokungu na obwa ekenyoro, omwana na obwa abanto abwo bonsi. Oigwete buna amang'ana arenge kare. Tari ere oyo ng'a mokoyana nchera abwo ng'a kuru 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 ng'a ochire aa, aya Naende hapana. naende ochire. Ki? Chinyomba echi chia moisonde chia Aramisi, chi naende chiara Jumapili nchire engiya. Noroche? Rero okogenda kwanyora naki okoigwa ng'a aa ng'a oyo akarusia ng'a akanywa amagochi mono, akarusia ng'a akanywa amagochi mono. Nkwana nchikoriri, bagaka mbaikaranseti, baitone, baitone chinderi chiabo. Bagotebia ng'a abwo suka gochia moino ake, karatiga abwo suka gochia abwo yaya. Enywomo ya kare, naki yare gotwarera amasikani, naki ogoserani gotarenge oo, amasikani areo, amasikani. Bono ebinge totakwana gochia ime abwo ebinge ebi ebinge ekere kiare gokoreka nchera gocha, enyaroka buna yare gokorerwa, omomura buna are gokorerwa, igo kware gochengerwa gwakorire amang'ana amaya Ense yanyegera, omochie oyio otiringwa, enyangi enene, enene. Omoyaye ochire aa. Bono rende rero, rero onye onyancha, amang'ana aya togotebia abanto, omomura o rero, nagende aikaranse nonye na ise, amotebi ng'a tata, baminto. Nintagete gose konyuoma, onye okorigereria buna riria bakweroka ng'a nabwo abasomu, onye okorigereria gose otwarire gose embesa chiaye echi bakare gwetogeria rero, okorora bakobeka ebirong'i gocha bibu binantete kabisa na esimi ebekire korwa magega eh, bono aroche ise buna buna egekondo gete tarochi ng'a ise nabwate kende ara aramotebie eh, tamanyeti ng'a ise nere orarwe egwasi nonye na omochie oywo ochie gotenena. Atebi ise ng'a tata nanyore gose nibe ere ng'aki oroche, ise amosemie, ise amoe enchera, ise amotebi buna akogenda, ise amotebi buna omosubati akorigigwa, rero ngokora bare igo, nkagete naende gakogenda okorentera nonye gochia aywo, ogenda nonye Mombasa, ogenda nonye ng'umbu, okorentera ogochi gokorigereria orora kwagotire oborie ni kitu gani, na ebimura bia rero bisaregete, ogokana ng'a tori ise kore ng'o? Kore ise. Nonya ngesieri aria totachoo, ng'a ngochi kobeka ore echabu, ng'a ase babekire gose mbinto ki abo gose ntaeri gose mbinto ki mokare koroka, omogaka oserigwe, otinere okogoro nse, oragererie abana baye, ogende egesaku eki nkegotenena. Oroche abana ba bono rero, nkai bagocha korusia amaseseneka aya? Onyancha. Nkwanyuomete igo bono aye? Nkwanyuomete igo? Inche, omanyete abwo tokwana baria ba kare, inche ntarenge o kare. Aye bieka tonyuometi Iso- igo, iso- aye aye bieka tonyuometi igo, Iso- iso- karatiga nakoboria, aye bieka tonyuometi igo, inche kare nakonywomera igo. Na nare koira omanye ng'a tinyuometi igo, ekiagera nkotoria emiaka yane nare gokoira. Iso, iso, nonye ekero kwaendete nyaroke nkwamanya ng'a mambia nkorente ore. Eh. Nkagete igo gwachete Ya, omoke ya, ebisabisa ya. igo, omoke ebisabisa igo, Yaya, inki omoke nkwebisera? ebisabisa igo, Inki akanya nkwebisera? korora ebikone abwo, akanya korora ebikone, ki- kiya kiya kiagenda isiko ria ase anse, okamanya koroka nere ng'a uh bono, egekoba tiga gekore ki? Tiga kebe. Tiga kebe. Iga omogaka nere ogokoa orogendo oruya eh, ogwagaya eh, a- akoa amaseseneko, togenda aa, togenda aa, nomanyete ng'a nonye na ebisaku mbire. Buna bono omomachoge, kware konyora ng'a aba akonya konyuoma ose mbogirango, bonchari, ose ki, mbabwate ase bakonyuoma korwa, na ebinyoro mbire obiare kwango ng'a buya yaya. Gose abaiseke bakorwa ekenyoro ekio, abande na aberori, abande bakonywa chisigara, abande bakonywa ebibwesi. Baka bakare gokana bare ng'a ndigerie enyaroka lakini tondigerie korwa kenyoro eke. Korwa kenyoro Oigwete amang'ana ayio bono? Eh. Bono nabo enywomo ya kare yare gokorwa igo, kwaigure buna esigani yare kogenda, emeremo ya esigani yabwate, kwaigure buna chiombe chiare kogenda, bono omoiseke oyo gachicha aa, bono naende. Obotuko boria kibachicha barara, chindagera chiarosigwe, otimigwe ebitinge, eh, embori yaitirwe mambia, eh, yachire kogosu yachire korosigwa egento tokoroka ng'a engobo, korwa ase embori eria yaitetwe ase eng'encho ya ogotimigwa ebitinge. Bono omonyaroka oyo, kibwaki chinyaroka echi chiamokobete, baminto, rero ng'a nonye ne chinyaroka gokoba oyomwabo gocha ka, Ng'a naende ng'a batebire ng'a ebagokoranera aria, ng'a mwaire enyaroka. Kegusii nkiarenge igo, kegusii kiarenge ng'a chinyaroka echi chikoba oyomo, oyobo mpaka ka. Na ogokoba oko gochia ka, mbabwate amang'ana, mbabwate amang'ana bagocha koirania aaria ase bakorete ki? Ase barusetwe. Baruete. Bwatera abwo. Monche omorikeri bono goika entunde ende tosange amange tokwana amange. Bono enyaroka eye yakobirwe gocha ase abwenerete konyuomwa gochia. Abamokoba mbarabi. Naende engencho y'okomokoba nereri y'omonche omorigereria ekero togente gosanga amo naye goetera Ndizi TV obwansu bw'omogusi nimanyete natwasangire amange twemanyerie amange tobwate ase entunde ekobwatia tokomanya amange igoro y'obogima bw'omogusi. Goika engaki ende igo twarenge nomogaka. Nyamoko. Rieta riane inche nkorokwa Vincent Onyancha, tomera ngaki ende ase omoroberio bwe chingekero chi'omogusi.